Prabhu Jisu, aji ami bhai duijon laga kahani koi dibole din bhal dia karne Isor ke dhanyabad di ase. Dunia manu khan ke ami duijon laga kahani koi dibo karne Isor laga ashirbad mangi ase. Khushi nam jonai di ase. Amen. Aya, ami duijon ke morom kura Naga manu khan, ami duijon laga kahani huni kana sob manu pra ami duijon laga channel subscribe aro like kuri dibi. Dunia manu khan ke hunai dibo karne aji yate ahi kana ase. Aro Naga manu khan, ami duijon nisina suku aro theng hat khan sob bia hoi kana thakibo pare. Hoile bi manu, sob manu pra itu kahani koi dibole bi sorom. Aya, ami toh itu kahani koi dibo karne apni khan usor te khara hoi kana koi di ase. Hoile bi manu khan sati aro baba, bhai bhoini, ama, khandan manu khan aro bhai bhoini, kokai bhai, sati khan, satini khan, sob manu pra ghin kuri thakibo bi pare. Aro ami duijon ke sai kena hasi di thakibole bi pare. Hoile bi dunia manu khan itu nabhabibi, itu sob manu pra Isor laga kam, Isor laga kahani koi dibo karne. Aro Isor pra itu dunia te ami ase de, itu dikhai dibo karne ami duijon nisina manu sob pothai kana ase. Ami toh aro kandi ase. Apni khan laga face ekbar dikhibole bi mon, dunia bi sabole bi mon, hoile bi dunia bi sabole napara hoise. Aya, aji toh ami duijon nisina thaka manu khan bishi dukh pai ase de. Hoile bi apni khan usor te toh eku dukh napa nisina. Hoile bi ama khan nisina thaka manu khan ke morom kuribi aro modot kuribi. Sob manu pra loi kena bi birabi. Ghin nakuribi, sati aro satini khan, bhai kokai khan, ama baba khan. Aji toh kandi ase. Aji toh dukh pai ase. Dunia toh kinika thakibo na? Apni khan laga chehra toh kinika thakibo na? Moi morom kura Naga manu khan, morom kuribi, napauribi. Sob manu laga atma bachabo karne, sob manu heaven te jabo karne tayar hobi. Morom kura khandan manu khan, aji dukh pa toh apni khan jane, aro moi khan pra toh jane. Alag manu pra toh najane, alag manu pra toh nahune. Hoile bi aji toh Naga manu khan sob ke janai di ase, hunai di ase. Etu dunia te thaka manu khan morom kuribi, ghin nakuribi, modot kuribi. Isor pra koi dia nishina, suku nathaka aro theng nathaka, hat nathaka aro kan pra nahunia, etu dunia te thaka manu khan morom kuribi, ghin nakuribi, modot kuribi. Isor pra koi dia nishina, suku nathaka aro theng nathaka, hat nathaka aro kan pra nahunia, Eki Isor para toh sai. Isor para toh ghin nokore. Isor para toh morom kore. Hoile bi ama khan bhabna dangor ahe. Aya Isor, ama khan nisina suku para nadikha manu kile dunia te pothaise na? Dukh pai ase, kandi ase. Sathi khan logote bi berabole bi upai nai. Kam kuribole bi upai nai. Aya Isor, dunia te kile pothaise na? Apni laga kam kuri dibo koile toh, apni laga kam kuribo. Ama khan laga mon ghurai ahibo. Ama khan laga mon ketia shanti hobo na, Isor? Ama khan ke sai dibi. Ama khan toh kapra ki ki lagai lebi, color toh black, white, red, eko nadikhe, eko najane. Baba ama para, bhai bhoni khan para bi ami duijon ke kapra kini kena ani dile bi, ami duijon etu nadikhe, etu najane. Lagai ase, loi ase, berai ase. Berabole bi manu laga hat te thuri kena mati te berai ase. Hoile bi theng para kote chapai ase, etu bi najane. Morom kuribi, dunia manu khan, Naga manu khan, modot kuribi. Ami duijon ke sob manu para, poisa para hoile bi modot kure, aro loi kena bi berai. Ama khan toh eku dibole bi nai. Hoile bi ami duijon para Isor ke ashirbad aro prarthana kuri di ase de. Ami duijon nisina thaka manu khan ke morom kuribi, sai dibi. Rasta te birai thaka time te bi modot kuribi. Stick ekta loi kena birai thakibo. Enika bira time te rasta najani kena birai thakile bi rasta dikhai dibi. Ama khan toh kinika thakibo na, kinika kuribo na, ghor bi nathika hoise. Aro bahar te birai thaka time te osor aro dur para bi kon para sai ase, morom kuribi. Aro kiman jon ami duijon nisina thaka manu khan, itya toh Isor ahibole time punchi ase. Itu time te sob manu suku khulibo. Sob manu itu din rukhi kena atma tayar hoi thakibo. Thank you.